Журнал уазӕг абон у Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон училищӕйы директор Гӕджиты Жанна. Уый ацы уагдоны директорӕй кусы 11 азӕй фылдӕр. Нӕ алӕвӕрды фӕлгӕтты Гӕджиты Жанна фембӕлд Цхинвалы фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы хистӕркъласонтимӕ ӕмӕ сын радзырдта йӕ куыст ӕмӕ йӕ царды тыххӕй. Афтӕ ма сын бакодта уынаффӕтӕ дӕр, кӕцытӕй скъоладзаутӕ спайда кӕндзысты сӕ царды. Дӕ бон хорз, Жанна. Дӕ бон хорз, Сабина. Абон дын фембӕлд уыдзӕн фӕндзӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ. Уыдон дӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Цӕттӕ дӕ семӕ ргомӕй дзурынмӕ? Цӕттӕ дӕн. Мӕнӕн дӕр тынг ӕхсызгон у семӕ сӕмбӕлын ӕмӕ мӕ тынг цымыдисон кӕны, цы фарстатӕ мӕм ратдзысты, уый. Уӕдӕ нӕм мидӕмӕ рахиз, Жанна. Табуафси. Дӕ бон хорз, Жанна. Ӕз дӕн Бязырты Валерия. Радзур-ма нын цыбыртӕй дӕ царды тыххӕй. Дӕ бон хорз, Валерия, уӕ бон хорз, сывӕллӕттӕ. Мӕ цард тынг даргъ у. Цӕмӕй алцыдӕр ӕвзурӕм тыххӕн программӕйы рӕстӕг-иу ин фаг ницы уыди, фӕлӕ аивадмӕ куыд ӕрбацыдтӕн, уый мын чыбыртӕй разурджынӕн. Ӕхсӕз азмӕ нӕм ацыди, афтӕмӕй мӕ мӕ бинонтӕ мӕ мадмӕ мӕ фыд ӕрбакодтой музыкалон скъоламӕ. Кӕй зӕгъын ӕй фӕнды, гыццылӕй никӕй фӕнды музыкӕимӕ архайын, фӕлӕ уӕд ома модӕйы бацыдис, модӕйы уыди мӕ размӕ дӕр, рагӕй дӕр мӕ ӕндӕр ӕрбакодтой музыкӕмӕ. Ирын сабийӕ тыхджын галиу уыдтӕн, мӕ сӕмӕй бодоймӕ сӕгъдой, уый тыхтӕ хъуыдис, мӕ мӕ тыххӕй бодын кодтой, мӕ тыххӕй сӕгъдын кодтой. Фыццаджы ӕз бацыдтӕн ӕртыккӕгӕм скъолайы уыди студи, музыкалон студи, уырдӕм бацыдтӕн, уый тыххӕй мӕ фыццаг скъола, музыкалон скъоламӕ сӕмӕй бацыдтӕн, уый тыххӕй стыр конкурс уыди мӕ алкӕмӕн нӕ уыди фадат уырдӕм бахауын. Фыццаг аз уже студийы фӕдӕн мӕ фыццаг классмӕ, стӕй дыккаг классы ӕз уже рахызтӕн музыкалон скъоламӕ мӕ уым адарддӕр кодтон мӕ ахуыр. Ын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зивӕг дӕр тынг кодтон, фӕлӕ фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ мад музыкалон скъола фӕцис. Мӕ фыд та гитарайыл зарыдис, мӕ сагъта. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сӕ фӕндыди мӕ ӕз дӕр аивадыс дӕр къабӕзты мидӕг мӕхи раргом кодтаин. Афтӕ ӕхсӕзӕм къласы куы фӕсахуыр кодтон, уӕд ӕй бамбӕрстон, бамбӕрстон мӕ хӕсы, хӕсы хай мӕн у. Сӕгъдын куы райдыдтон, мӕ зӕрдӕмӕ сысыди уыцы музыкалон уацмыстӕ, уӕд ӕй бамбӕрстон, мӕ мӕ фӕнды асы хохыл осӕн дарддӕр. Стӕй мӕ фыды афтӕ бирӕ уарзтон, мӕ уый тынг фӕндыдис, ӕмӕ адарддӕр кодтаин мӕ ахуырдзинад дарддӕр ахуыргӕнӕндоны, мӕ стӕй ноджы дарддӕр ацыдаин. Ӕмӕ йын йӕ фӕнд сӕххӕст кодтон. Музыкалон ахуыргӕнӕндонмӕ мӕхи басӕттӕ кодтон, уӕд нӕмӕнгӕй хъуыдис басӕттӕ кӕнын тыххӕй мӕ специалон программӕтӕ уыдис, уӕд мӕ нӕ уыцы программӕты мидӕмӕ не рбахостаис. Ӕмӕ афтӕмӕй фестадтӕн, зӕгъӕм, студент фыццӕгӕм курсы музыкалон ахуыргӕнӕндоны, ныр хӕссы Ӕлборты Феликсы ном, ӕмӕ афтӕмӕй райдыдтон ахуыр кӕнын. Фӕдӕнӕй тӕккӕ хӕсты тӕмӕнты куы райдыдтой, тынг уӕззау рӕстӕджытӕ мӕ ӕрййӕфтой, фӕлӕ йӕ сырх дипломыл фӕдӕн. Ӕмӕ стӕй адарддӕр кодтон мӕ ахуыр Герын уӕд хуындис город Свердловск, ныр хуыйны Екатеринбург, Уральская государственная консерватория имени Мусоргского. Ӕмӕ уым адарддӕр кодтон мӕ ахуыр. Стӕй урдги ӕрсыдтӕн фӕстӕмӕ мӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Мӕ та нӕуӕгӕй бацыдтӕн нӕхи музыкалон ахуыргӕнӕндоны аккордеонмӕ. Афтӕ уый дӕр фӕдӕн, сырх дипломылӕй фӕдӕн ӕмӕ стӕй Нальчик адарддӕр кодтон мӕ ахуыр. Стӕй фӕстӕ Ростовы консерваторийы адарддӕр кодтон мӕ ахуырмӕ. Афтӕмӕй цыдысты, азтӕ цыдысты. Бон мӕ ййӕфта мӕйтӕ фӕстӕмӕ, афтӕмӕй 11-ӕм азы скъухдариуӕггӕнӕг дӕн нӕ музыкалон ахуыргӕнӕндонымӕ. Мӕнӕ хайӕнгты фӕрозы бадын ирын. Сымахӕн дӕр. Ӕз дӕн Тедеты Виктория. Жанна, студентон бонтӕй иуыл тынгдӕр цы цау баззад дӕ зӕрдӕйы? Студентон цаутӕй алкӕцы бон дӕр мӕнӕн уыдис зынаргъ. Алкӕцы бон дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыры мидӕг уыдис ахӕм чыбыр рӕстӕджытӕ, кӕцы рӕстӕджыты мын уыдис зын ахуыр кӕнын, ома музыкалон программӕйы хабӕрттӕ куыд фылдӕр кодтой мӕ куыд стырдӕр кодтой сӕ масштабтӕ, афтӕ-иу дӕр моментты фӕзындӕр уый усы хохыл чидӕр зоны, чидӕр иросты. Фӕлӕ мӕнӕ студентон шорт у йӕхӕдӕг хӕумӕй зынаргъдӕр мӕ хӕумӕй зӕрдӕмӕ ввахсдӕр азтӕ нӕй шорды мидӕг. Уый тыххӕй мӕ ӕз азты дӕр бахызтӕн дуисӕзоныл цы хӕстимӕ нӕма дӕр кодтон ахуыр. Ӕмӕ гъеуӕддӕр ахӕм ӕхцондзинад истон, фӕлӕ худӕг цаутӕ дӕр-иу ссыдис мӕ сӕрды мидӕг. Ирын зӕгъӕм, мӕнӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны куы ахуыр кодтон, уӕд махӕн нӕ системӕ ахӕм у гыццылмӕ лекцийыл фӕбадтӕ, бонӕй лекцийыл фӕбадтӕ, стӕй дын цыдӕр перерыв ис, нӕу перерыв, уый хъуамӕ риофой кӕрзын хӕрын, мӕ стӕй нӕмӕнгӕй ды хъуамӕ риофой, мӕ дын кълас дӕр уа, цӕмӕй дӕ розӕй мачи фӕуа, мӕ дын рӕстӕг фӕуа, цӕмӕй ды дӕхи индивидуалон урокмӕ бацӕттӕ кӕнай. Ӕмӕ ӕз-иу раздӕр диспетчерскимӕ слӕудтӕн, дӕгъӕл-иу раскъӕфтон, мӕ ма-иу мын уыдис 15 минуты, цӕмӕй къӕбӕр ахордтаин мӕ общежитие чи уыди, уый уыди тынг ӕввахс ахуыргӕнӕндонмӕ мӕ балыгътӕн, мӕ мӕм ну ницы уыдис фӕччигӕнмӕ. Афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ коробкӕйы мидӕг уыдис цъӕх хъӕдуртӕ. Ӕмӕ уыдон ракалдтон тебӕмӕ мӕ цыллайы кодтон мӕ, остӕн мӕ къухтӕ хсынмӕ шолмӕ ӕрбосыдтӕн, уӕд мӕ ӕрбайсӕфти, хабар ӕрбайсӕфти, ноджы хӕринаг уыди, ноджы тебӕ уыди, ницы уыди мӕ. Мӕ осты мидӕг уыдтӕн, фӕлӕ мӕм хъыг ӕркастис дӕр мӕ мӕ сӕсыг дӕр калдысты. Стӕй та мӕ худӕг ӕрчахстон, ӕртӕ худыр райдыдтон мӕ. Куы ахызтӕн, уӕд хъӕр кӕнын: «Сволочи! Сковородку хотя бы верните!» Уый тыххӕй мӕ мӕн нӕ уыдис ус сковородка. Стӕй осыдтӕн, мӕсты осыдтӕн, сыппар сахат фӕсагътон, мӕсты сагъд фӕкодтон, мӕ хъуыди, куыд мӕ хъуыди, афтӕ сарӕзтон, мӕ 10 сахатыл фӕстӕмӕ фӕлладӕй ссӕуын, нал дӕр мӕм хӕрын ссыди. Ӕхсадӕй мӕ сковородка фӕстӕмӕ газы плитайыл рййӕфтон. Мӕ бахудтӕн, мӕ бузныг загътон. Афтӕ ахӕм худӕг моменттӕ бирӕ уыдис. Мӕ ном Гоститы Нинӕ. Абоны бон дӕ кусыс Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон училищӕйы директорӕй. Ныридӕгӕн дзы цы хайӕдтӕ ис ӕмӕ дзы ӕдӕппӕтӕй цал студенты ахуыр кӕны? Дӕ бон хорз, Нинӕ. Абон ӕз къухдариуӕггӕнӕг дӕн музыкалон ахуыргӕнӕндоны Феликсы номыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, традицион алы музыкалон ахуыргӕнӕндоны дӕр фыццаджыдӕр ис фортепианойы хайад, специалон фортепиано хуыйны, хайад хоровое дирижирование. Ӕмӕ нӕм ис инструментальное исполнительство, кӕсы мӕ специалон фортепиано дӕр хауы, фӕлӕ ма уымӕ хауынц, зӕгъӕм, аккордеон. Фыццаджыдӕр нӕм уыдис аккордеон ӕмӕ домра. Домра та у, уӕхӕдӕг ӕй зонут, мӕнӕ махмӕ ироны хъисын фӕндыртӕ ӕмӕ далафӕндыртӕ сысты струнный щипковый инструменттӕ хӕудон нӕм ис, ӕмӕ ма ӕз куы ӕрбасыдтӕн ахуыргӕнӕндоны директорӕй, уӕд ма мах бакодтам эстрадон хайад, вокалон эстрадон хайад ӕмӕ осетинская гармоника. Ӕмӕ ма хореографион хайад дӕр нӕм ис. Бузныг. Бестауты Виктория. Фӕсивӕд иуыл тынгдӕр кӕцы хайад равзарынц? Фӕсивӕд равзарынц эстрадно-джазовый вокал, академический вокал ӕмӕ ирон фӕндыр. Уыдон сегасӕй, зӕгъӕм, востребованный дӕр сты ӕстӕккӕ махмӕ, фӕлӕ нӕм асы фӕстаг дыууӕ азы мидӕг ис ахӕм тенденцимӕ специалон фортепианомӕ хоровой дирижированиемӕ дӕр нӕм бирӕ фӕсивӕд ӕрбастис. Мӕнон Дзӕгъиаты Альвинӕ. Кӕцы азы ӕрцыд бындур ӕвӕрд музыкалон ахуыргӕнӕндонӕн ӕмӕ чи уыд йӕ фыццаг директор? Бындурӕвӕрд ӕрцыди музыкалон ахуыргӕнӕндонӕн 68 азы, 68 год. Йӕ бындурвӕрӕг дӕр уыдис нӕ гениалон композитор Ӕлборты Феликс. Ӕмӕ фыццаджыдӕр музыкалон ахуыргӕнӕндон хъуамӕ байгом уыдаид кӕмдӕр Гуырдзыйы рдыгӕй, зӕгъӕм, Гуры кӕнӕ Кутаисы, афтӕ сӕ фӕндыди. Гуырдзыйы министрады хистӕртӕ чи уыдысты, уыдонмӕ хаудыстӕм нӕ уый дӕр уӕхӕдӕг ӕй дзӕбӕх зонут-мӕ. Уыдыстӕм автономон областмӕ, хаудыстӕм в составе ГССР, афтӕ. Фӕлӕ Феликс Шалович уыйбӕрц фыдӕбонмӕ, уыйбӕрц тыхтӕ баххуыс кодта. Ӕмӕ ахӕм ӕнӕмӕнг хъуыддаг у музыкалон ахуыргӕнӕндон бакӕнын. Ӕмӕ херынтӕккӕ музыкалон ахуыргӕнӕндон кӕм и, уым уыди стандартный хӕзоровтӕ хуырдтой, стандартный дом. Ӕмӕ йӕ хӕусы хӕзоры, зӕгъӕм, бакодтой ахуыргӕнӕндон. Ӕрбахуыдта уӕд дунейы специалисттӕ, Тбилисы консерваторийы рауагъдӕтты чи кӕй рауагътой, ӕмӕ нӕм тынг бирӕ къордтӕ бакодта уӕд Феликс Шалович, уыдис нӕм уӕд духовойтӕ, медный духовойтӕ, деревянный духовойтӕ нӕм уыдис, ома кларнет, флейта нӕм уыдис, гобой нӕм уыдис. Уыдис ма нӕм скрипкӕйы хайад дӕр. Уӕд йӕ фыццаг ахуыргӕнӕг уыди Русудан Афанасьевна. Махӕй дон ахуыдтам нӕхимидӕг. Ахӕм специалист уыди, мӕ ну ӕндӕрхуызонӕй никуыд нӕ уый афтӕ хуыдтой дона нӕхимидӕг афтӕ хуыдтам. Иу кӕсыдӕр азты къухдариуӕггӕнӕг дӕр ссис. Азтӕй мӕ носы хӕсты змӕстытӕ куы райдыдтой, уӕд ӕрцыдис мӕ Мӕскуыйы Гнесины скъолайы дӕр уроктӕ дӕтта. Тынг уникалон ахуыргӕнджытӕ нӕм уыдис. Сӕ фылдӕр гуырдзиаг сектор чи уыдис, уырдӕм ӕрбахонгӕ ахуыргӕнджытӕ уыди Тбилисы консерваторийӕ, чи Джихашурӕй ссыди, чи Кӕсӕй. Мӕнӕн тынг бирӕ уӕды рӕстӕджы 600 онг хӕст кодтой студенттӕ. 600 хъуыды ма кӕнут. Хӕуи бӕрз, хӕуи онг уыдысты. Бынат дӕр нын нӕм кӕм сыгътой, Комеры ном бынаты чи ссардтой, уыдон хӕзӕртты куыстой, уӕд алкӕй хӕзары дӕр уыдис фортепиано инструментмӕ. Ирын скрипкӕмӕ, аккордеонмӕ уыдон цӕлхӕдтой мӕ хӕудӕттыл куыстой, флейта дӕр афтӕ. Мӕнӕ кӕд фехъуыстат Пӕрӕстаты Устин, Хофтӕ хуыдтам, Константин Темболовичӕй хуыдтам мах, фӕлӕ уый йӕхи Устинмӕ нӕ дӕр офтӕ хуыдтой, Устин Темболовичмӕ фӕсӕйсыдис мӕ Соккоев чи уыдис, уый ӕхсидгӕнгӕ Октябрьский уынгыл фӕсӕйсыдис бызгъуыр хӕлофы мидӕг. Ме рачахста, хофтӕ мӕгуыр кӕндтытӕ. Ме рачахста мӕ ӕхсидтӕй дӕр мелоди ӕхсид кодта хофтӕмӕй. Ну и напевал дӕр офтӕ моментом офтӕ. Зарын дам уарзыс, мӕ дам уый. Чем мадам мимӕ? Мӕ ӕрбакодта уырдӕм дӕр, ну татӕттӕ мӕ потенциал федта, мӕнӕ чи хъӕлӕс истер. Мӕ тыххӕй ӕрбакодта, мӕ сбадын кодта, хуыздӕр ын кодта алыхуызӕн дӕр. Ныр легендарон мӕрдты зӕнӕт схуыздӕр йӕ хайвӕд, фӕлӕ абон дӕр йӕ легендарон ном ныууагъта. Хуызӕн хъӕлӕс. Куыд загътай, афтӕмӕй ды ахуыр кодтай дӕхӕдӕг дӕр музыкалон училищӕ цалдӕр хайады. Уыдон нымӕцы вокалон хайады дӕр. Зӕгъ-ма нын, куыд дын бантыст, уый бӕрц ма сӕ царды куыд пайда кӕныс? Куыд мын бантыст, уый бӕрц мӕхӕдӕг дӕр мын зын у журын, нӕ йӕ зонын, остовтотохтысты мӕ цӕ спайда кодтон. Вокалон хайады ӕз музыкалон ахуыргӕнӕндоны нӕ рацыдтӕн. Вокалон хайады ӕз рацыдтӕн Ростовы консерваторийы Рахманиновы номыл хӕумшыронӕй рацыдтӕн, ома мӕнӕ переподготовка кадров кӕсы хойнӕусы программӕйыл рацыдтӕн. Ӕмӕ йӕ. Ӕнтыстджынӕй фӕдӕн мӕ абон мӕнӕ уроктӕ дӕттын музыкалон ахуыргӕнӕндоны. Ирын зӕгъон афтӕ мӕ аккордеон фӕдӕн, ӕз уыцы инструмент тынг мӕ зӕрдӕмӕ ссыдис мӕ сахуыргӕнӕг мӕ фӕдӕн, уый дӕр бирӕ уарзтон. Ӕмӕ мын афтӕ рауадис, мӕ мын куысты хсӕн мын рӕстӕг баззадис. Ӕмӕ фӕндыд иу рӕстӕг спайда кӕнын, мӕ чысдӕр пайда райсын. Ӕмӕ афтӕ цӕмӕй дзӕгъӕлы мӕ рӕстӕг ма сӕфтай, нӕ уырдӕм бацыдтӕн ӕмӕ мӕхи уым дӕр ссардтон. Оркестр дӕр цыдыстӕм, чи бирӕтӕ йӕ зонут, мӕ музыкалон ахуыргӕнӕндон ахӕм коллектив дӕр и, зӕгъӕм, оркестр народных музыкальных инструментов, мӕ уым та сагътон домрайыл. Гаглойты Анастасия, музыкалон инструменттӕй дӕм иуыл ӕввахсдӕр кӕцы у? Музыкалон инструменттӕй мӕм сегасӕй ӕввахсдӕр у фортепиано. Уый мӕнӕн ахӕм инструмент у, кӕсыимӕ ӕвӕццӕгӕн йӕ устройство афтӕмӕджы струнатӕимӕ, уыцы струнатимӕ сбаиу дӕн. Мӕм сегасӕй ӕввахсдӕр уыцы инструмент у. Ӕз ӕрсардтӕн уыцы звуктимӕ ӕмӕ ӕндӕр мӕхи ӕндӕр инструментимӕ нӕ уынын. Бузныг. Стӕй фортепиано машинӕ. Тынг ӕхсызгон мын у. Зӕгъӕм, вокал дӕр инструмент хонӕм живой инструмент, кӕм мах живой органтӕ как бы прививаем, фӕлӕ уый у адӕймагӕн йӕ мидӕг сыйхӕй, фӕлӕ мӕнӕн та мӕнӕ инструмент сӕлсӕгъдын хӕуи, хӕуимӕ имӕ сӕрын. Ӕмӕ дыккаг сорт. Фылдӕр кӕцы композиторты уацмыстӕ цӕуынц дӕ зӕрдӕмӕ? Ӕз куыд профессионалон музыкант, афтӕ мӕ бон зӕгъӕн нӕу, нӕдӕр ӕй бахӕсджынӕн мӕ сӕрмӕ, мӕ зӕгъон, афтӕ зӕгъӕм, уый сӕу мӕ зӕрдӕмӕ, уый та нӕ сӕу, уый тыххӕй мӕ ӕз алцӕмӕ дӕр хъусын аналитикон сӕстӕй, критикон сӕстӕй, ӕмӕ алкӕцы композиторӕн йӕ уацмыс хӕссы цыдӕр пайда мӕ сӕрды дӕр мӕ, мӕ студентты сӕрды дӕр. Ӕмӕ сегасӕй тынгдӕр, ну, ирон зӕрдӕйӕн ӕхцондзинад дӕтты, ӕвӕццӕгӕн, Шопен, Чайковский, ома романтический период кӕй фӕхонӕм, уый ирон Дебюсси дӕр тынг бирӕ уарзын, мӕ современный композитортӕ дӕр бирӕ уарзын, фӕлӕ ӕз се ппӕты уӕлдӕр ошотӕккӕ мӕ бон зӕгъын, ӕз бӕхӕй уӕлдӕр ошотӕккӕ нисын ӕмӕ уый уыдис мӕнӕ основоположник классикон музыкалон хайадмӕ сӕхауд дӕттӕй. Дӕ дарддӕры сфӕлдыстадон фӕндтӕ цӕимӕ баст сты? Ну, ирын сӕймӕ баст хъуамӕ уой мӕнӕ мӕ сордӕн иудӕгӕй фылдӕр сордтӕн мӕ ӕндӕр ницы зонын. Мӕнӕ ма бийын зонын, мӕ вӕччӕн пенси косӕ уон, уӕд спотджынӕн мӕ бийгӕ кӕнджынӕн кӕнӕ хуыйджынӕн. Ӕндӕр мӕхи нисӕй мидӕг нӕ уынын. Нӕдӕр мӕ фӕнды мӕ мӕ професси фӕивон, нӕдӕр мӕ фӕнды мӕ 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 сорд сӕймӕ баст у абон хӕумӕ исты фӕивон. Нӕдӕр ыл хъуыды кӕнын. Кӕддӕр-иу уыдис афтӕ фӕцъӕлдӕн гыццыл мӕ хъуыды куыд сыкъомӕ саразын дарддӕр. Ну, фӕсарӕн ӕвзаг сахуыр кӕнджынӕн. Кӕддӕр англисаг ӕвзаг афтӕ профессионалон ӕгъдауыл ахуыр кодтон. Ну, уый сахуыр кӕнджынӕн, фӕлӕ уымӕй спайда кӕнджынӕн ӕз. Нӕдӕр мӕ удыгъӕдӕн, нӕдӕр ӕз мӕхи дӕр никуы уынын. Ӕвӕццӕгӕн ис фӕивджынӕн мӕ сорт. Бузныг. Дӕ куысты мидӕг дӕ цы разӕнгард кӕны ӕмӕ дзы иуыл тынгдӕр цӕмӕй исыс ӕхцондзинад? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, къухдариуӕггӕнӕгӕн йӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ коллективимӕ ссара иумиаг ӕвзаг. Уый куыннӕ саразай, ӕвӕццӕ хӕйбӕрц рӕстӕг нӕ уыджынӕ. Ӕз 12 азы дӕн къухдариуӕггӕнӕг, ӕвӕццӕгӕн тӕккӕ мӕнӕй фылдӕр ничи бады. Астӕй дӕм студент куы ӕрбацӕуа, ахуыргӕнинаг ирон ӕз фылдӕр ӕвӕццӕгӕн зонын ӕз мӕ студентимӕ нӕ, фӕлӕ гыццыл сывӕллӕттимӕ дӕр кусынмӕ. Уыдонӕй ӕз стыр стыр ӕхцондзинадмӕ стыр разӕнгард исын ӕмӕ цӕмӕй уый исай, уый тыххӕй ды дӕ куыст хъуамӕ уарзай. Фӕлӕ иуыл тынгдӕр сывӕллоны хъуамӕ уарзай. Мӕ дӕ куыст уый бӕрц хъуамӕ зонай, мӕ уыцы сывӕллонӕн бауарзын кӕнай, кӕдӕм ӕрбацыди, мӕ сахуыр кӕнынмӕ ӕрбацыди, хӕуин хъуамӕ бауарзын кӕнай. Куыд саразай, ууыл дӕр бирӕ бакусын хъӕуы, бирӕ хъуыды кӕнын хъӕуы мӕ. Ӕппӕлынӕн ӕй нӕ зонын, фӕлӕ ӕз бирӕ бакуыстон. Ирон вӕййын афтӕ мӕ чидӕр сывӕллонмӕ хыл фӕкӕны, урокыл нӕ сахуыр кодта. Ӕз уыцы практикӕ нӕ архайын нӕдӕр хъӕримӕ, нӕдӕр хылимӕ. Ӕмӕ мӕнӕн тынг важный у мӕнӕн мӕ сӕрды, мӕ куысты мидӕг, цӕмӕй сывӕллон кӕдӕм ӕрбасти, уый кӕронмӕ хӕсса, кӕронмӕ сыххӕст кӕна мӕ хорз ӕнкъарӕнтимӕ. Мӕнӕ мӕ сывӕллӕттӕ сӕ фылдӕр ӕрбастысты фӕстӕмӕ ахуыргӕнӕндонмӕ, мӕнӕ гыццылӕй кӕй схъомыл кодтон, уыдон фӕстӕмӕ ӕрбастысты мӕ ахуыр кӕнын. Чи мын мӕхимӕ ахуыр кӕны, чи ндӕр хайадмӕ басти, фӕлӕ сӕ зонын, куыд рӕзынч, куыд хъомыл кӕнынч мӕ мӕнӕ афтӕ. Бузныг. Жанна, дӕ бинонтӕй ма искӕй цард у баст аивадимӕ? Ой, мӕнӕн ис дыууӕ чызгы. Иуыл дешевы астмӕ 20 азы, ӕмӕ уый дӕр фӕцис музыкалон скъола нӕхимӕ. Стӕй фӕцис музыкалон ахуыргӕнӕндон Гергиевы номыл кӕсы ис Цӕгат Ирыстоны. Ӕмӕ стӕй уырдыгӕй Ростовская государственная консерватория имени Рахманинова по классу специальное фортепиано. Стыр бузныг. Уалыты Виктория. Куыд ӕрвитыс дӕ сӕрибар рӕстӕг? Мӕ мын нӕ вӕййы сӕрибар рӕстӕг, мӕнӕн нӕ йӕ зонын, куыд ӕй ӕрвитын. Раздӕр-иу мын фылдӕр уыди сӕрибар рӕстӕг, мӕ-иу афтӕ стӕр мелодрамӕмӕ-иу бакастӕн кӕддӕр. Ерын ӕз нал ӕй хъуыды кӕнын, телевизор кӕд бакастӕн, нӕ хъуыды кӕнын. Уый тыххӕй ма мын сӕрибар рӕстӕг нӕй. Цӕмӕн нӕ мын ис сӕрибар рӕстӕг, мӕ куыстимӕ баст у, уый тыххӕй мӕ цыдӕр мын кӕронмӕ куы нӕ сыххӕст кӕнын, зӕгъӕм, сабот кӕнӕ хуыцаубоны, уӕд уыцы сабот хуыцаубон дӕр бакусын байдайын. Гъерын сентябрӕй абоны онг мӕнӕн уыдис ӕрмӕстдӕр иу сабот хуыцаубон, кӕсы хӕдзары арвыстон, мӕнӕ гъерын тӕккӕ Уастырджийы ӕхсӕв кӕд уыдис, уӕд. Мӕ иннӕты арвыстон Киргизийы конференцийы уыдтӕн. Сентябры абонмӕ сабот хуыцаубон нӕма хӕдзары нӕ уыдтӕн. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, нӕ цард фылдӕр нӕхицӕй аразгӕ у ӕви хъысмӕтӕй? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕхицӕй аразгӕ у. Алцыдӕр у адӕймагӕн йӕхицӕй аразгӕ. Хъысмӕтмӕ куы ӕнхъӕлмӕ кӕсай, ома мӕнӕ бирӕтӕн афтӕ у. Амонд афтӕ уыди мӕ мын сырд афтӕ бакодта. Алкӕцы адӕймагмӕ дӕр уыцы тых ис мӕ йӕ хъысмӕт аива, йӕ амонд аива. Цыдӕр тыхтӕ радта, фӕлӕ цӕмӕй дӕ хъысмӕт аивай, уый тыххӕй дӕ уӕларвмӕ уымӕ кувай мӕ дӕ Хуыцау уырна. Ӕндӕр гӕнӕнджы нӕй. Ӕсытӕккӕ нӕ ӕрмӕстдӕр уый раздӕхджени ӕгъдаумӕ, адӕймагдзинадмӕ мӕнӕ Хуыцаумӕ аздахӕм нӕ кувӕнтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕхӕдӕг ивӕм нӕ хъысмӕт, нӕ сӕрд. Зӕгъ-ма нын ӕртӕ миниуӕджы, кӕцытӕн аргъ кӕныс иуыл тынгдӕр? Ӕгъдау, адӕймагдзинад ӕмӕ зӕрдӕхӕлардзинад. Чи зоны, кӕрӕдзимӕ баст сты, фӕлӕ адӕймаг хӕусы миниуджытӕй рӕсугъд кӕны. Хъуылымбегты Кристинӕ. Жанна, дӕ зӕрдӕмӕ дӕхи мидӕг цы нӕ цӕуы? Ис ахӕм фарстатӕ, кӕдоныл мӕ нӕ фӕфӕнды дзуапп кӕнын. Зӕй зонын, мӕ зӕрдӕмӕ мӕхи мидӕг снӕсӕу, фӕлӕ уый ӕхсӕнадонмӕ рахӕссӕн нӕу. Ӕввахс чи зоны, уыдон дӕ хонынц курдиатджын, нысанмӕздӕхт, зӕрдӕхӕлар ӕмӕ бахъуыды рӕстӕджы йӕ къух чи фӕдаргъ кӕна, ахӕм адӕймаг. Куыд ӕфты уыйбӕрц дӕ къухы? Нӕ зонын. Уый, ӕвӕццӕгӕн мын ӕфсыны сон адӕм сӕвӕрдтой, нӕ зонын. Ӕз уый нымайын. Мӕхи мидӕг цы и, уый нӕ зонын. Стыр бузныг, ахӕм чи скодта кад, ахӕм бӕрзонд чи схаста, фӕлӕ куыд ӕфты, афтӕ у ме сконд. Алкӕцы адӕймаг дӕр йӕхи афтӕ фӕзӕгъын байдайы, хъомылдзинад хӕдзарӕй ссӕуы, бинонтӕй ссӕуы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕйраг у, фӕлӕ адӕймаг цыдӕр азтӕм куы бацӕуы, зӕгъӕм, мӕнӕ сымах азтӕм гӕсгӕ, уӕд йӕхиуыл хъуамӕ райдайа кусын. Йӕхи мидӕг мӕнӕ мын Кристина сфорста радта, ома дӕ мидӕг дӕхӕдӕг ӕй хуыздӕр зоныс, раст цы нӕ аразыс, мӕ дӕ зӕрдӕмӕ дӕхи мидӕг цы нӕ цӕуы, мӕ уыдоныл бакусай. Мӕ ӕвӕццӕгӕн сыл ростзӕггӕ ӕвӕццӕгӕн хӕдзарӕй дӕр ссӕуы, генетикон рдгӕй дӕр ӕвӕццӕгӕн мӕ ма дӕхиуыл куы бакусай дӕр нӕ йӕ зонын. Афтӕ ссӕуы, куыддӕр ссӕуы, нӕ йӕ зонын. Куыд ӕфты, не фты, стыр бузныг адӕмӕн, кӕд мын ахӕм нысан сӕвӕрдтой, уӕд. Дӕ цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ дуне цы хуызӕн хъуамӕ уа? Дуне хъуамӕ уа ӕнӕхӕст. Дуне хъуамӕ уа зӕрдӕхӕлар, адӕймагимӕ баст цы у, ахӕм. Дуне хъуамӕ уа алыхуызон рӕсугъд, мӕнӕ краскӕтӕ сысты хӕудон. Сӕумӕ хъуамӕ мӕ мадӕр урс хъуамӕ уа. Дуне хъуамӕ уа сывӕллӕттӕй йедзаг. Уӕд уыди тынг рӕсугъд. Хорз миниуджытӕ куы ртымбыл уой сӕрды мидӕг, уӕд дуне йӕхи рабӕрӕг кӕнджын суыдзӕн хъуамӕ. Нырма ӕз уый нӕ уынын дунейы мидӕг. Хъыгагӕн. Царды иуыл тынгдӕр цӕмӕн аргъ кӕныс? Адӕймагдзинадӕн, ме гъдауӕн. Гӕнӕн ис цыдӕр адӕймагдзинады тыххӕй цыдӕр цӕудӕр ӕрхӕссай дӕ хъуыддагы мидӕг, фӕлӕ адӕймагдзинадӕй саразай вӕййын байдайы афтӕ дӕр мӕ цыдӕр хох ахизай. Ну, ин зохӕм хох нӕ журы, мӕ мӕнӕ хӕстоны бохой кӕнӕс дӕр, фӕлӕ вӕййын байдайы афтӕ дӕр мӕ кӕм зӕрдӕхӕлардзинад, адӕймагдзинад хъӕуы равдисын. Уый йеддӕмӕ ницӕмӕн аргъ кӕнын. Мӕ ном у Дудайты Лана. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ амондджын адӕймаг цы у? Амондджын адӕймаг у адӕймаг у, кӕсгӕйӕн йӕ сӕрты бирӕ фӕндтӕ сӕххӕст сты. Амондджын адӕймаг уый у, кӕсы ӕлхъывд нӕу йӕ хъуыддӕгты мидӕг. Кӕсы фӕрсырдгӕй дӕр ӕлхъывд нӕу. Херын мӕн чидӕр куы ӕлхъива ӕмӕ мӕ сӕйдӕр мидӕг куы нӕ озоз, ӕз намондджынӕн. Фӕлӕ абон мӕ уды мидӕг шы мӕ мӕ хъуыды мидӕг шы, уыдонӕй ӕз дӕн сӕрибар ӕмӕ ӕз уыцы хабӕртты мӕхи амондджын хотын. Дунейы традицион къӕбицты хӕринӕгтӕй иуыл тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы ӕмӕ дӕхӕдӕг та цы хӕринаг уарзыс цӕттӕ кӕнын? Сегосӕй хуыздӕр фарста. Ома ирон традицион Дунейы къӕбицтӕ. Къӕбицтӕй. О, бирӕ сты, ранымайон сӕ. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Дунейы къӕбицтӕй нӕ сегосӕй фылдӕр ӕз уарзын хъӕрмхуыпп. Сегосӕй тынгдӕр, фыццаджы. Ӕмӕ уарзын уырыссаг кухнийы пельмень. Нӕхи националон хӕринӕгтӕй ӕз уарзын тыхджын сӕрвӕхсидӕ, фӕлӕ йӕ тынг арӕх нӕ фӕсаразын, мӕхӕдӕг ӕй зонын ӕмӕ тынг нард кӕны. Стӕй лывзӕ ӕмӕ фыдджын. Мӕхӕдӕг саразын. Херын мӕхӕдӕг ӕз никуы хъуыды кӕнын, ӕз мӕ хӕдзармӕ кӕрзынтӕ, мӕнӕ кӕй закос кӕнын, кӕрзынтӕ нӕ, ома ирон хӕбизынтӕ ӕз никуы ӕрбахастон мӕ хӕдзармӕ, сӕ мӕхӕдӕг фӕкӕнын, зӕгъӕм, кӕд хуыцаубоны райсом мӕн фадат нӕ фӕци, уӕд сӕ фӕссихор саразын. Кӕд мӕ фадат фӕци райсом, уӕд та цӕ райсом скӕнын. Мӕнӕ ам горӕты уон, Хуссары. Ам кӕд нӕ дӕн, уӕд нӕ дӕн. Фӕлӕ ам кӕд дӕн, уӕд ӕрвылхуыцаубон ӕз мӕ хӕдзары кӕрзынтӕ скӕнын. Фӕлӕ сегасӕй фылдӕр уарзын картофджын мӕ фыдджын. Цы музыкӕйы стиль цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ чи сты дӕ уарзондӕр зарӕггӕнджытӕ? Уый дӕр хорз фарста у. Мӕнӕн сӕ рок-музыка 60-х, 70-х годов. Ӕмӕ эстрадон классикӕйы зарӕггӕнджытӕ кӕдони, уыдон. Ну, ирон хъыгагӕн афтӕ зӕгъон, мӕ уырыссаг поп-музыкӕ мӕ зӕрдӕмӕ сӕ нӕ зӕгъджынӕн. Исчи равзаргӕ зарӕггӕнджытӕ, зарджытӕ дӕр чи фыссы, зӕгъӕм, Игорь Крутой, Максим Фадеев, Наргиз, Севара, кӕдон мӕнӕ фӕстаг ӕзты сӕхи раргом кодтой. Фӕсарӕйнаг зарӕггӕнджыты Queen, Фредди Меркури, Аэросмит, Led Zeppelin, бирӕ, мӕ бон бирӕ у сӕ периодыл ранымайын. Барбара Стрейзенд, Элла Фитджеральд, афтӕ тынг алыварсон у мӕ уарзондзинад эстрадон музыкӕмӕ, куыд ӕй бамбӕрстат, уымӕ гӕсгӕ. Бынӕттонтӕй Валерий Саккаев, Харебаты Вадим, Тимур Харепов, мӕнӕ афтӕ мӕ зӕрдӕ мын чи банкъары, Пӕрӕстаты Сослан, уый астӕккӕ оперон зарӕггӕнӕг у, ну, Шота Чибиров, Чельдиев Вадим, Вероника Джоева, мӕнӕ нӕхи мидӕггаг оперон чи сты, уыдонмӕ кӕй ма зӕгъон, гӕнӕнимӕ мӕ чидӕртӕ ферох и нӕхиуӕттӕй, фӕлӕ алкӕй нӕ ронмайджын. Жанна, чиныг ныффыссыны фадат дын куы уайд, уӕд ӕй кӕуыл кӕнӕ цӕуыл ныффыссис? Ну, уж Остӕм нӕма нӕ бостӕ мӕ мемуартӕ фыссын райдон, фӕлӕ чиныг куы ныффыссин, уӕд ӕй сӕуыл ныффыссин, иронзинадыл мӕ ирон ӕгъдау цымдисын кӕныныл ӕй ныффыссин, уӕд чи кӕм алкӕмӕдӕр лӕгъстиаг босӕуин, алкӕмӕдӕр лӕгъстиаг хицӕнӕй базурин, ӕри-ма, нӕ къухы нӕй, нӕ хъысмӕт нӕхи къухы нӕй. Мӕ фӕсивӕды хсӕн райдауин ӕндизын кӕнын. Бузныг. Ныры ирон ӕхсӕнады дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы ӕмӕ цы нӕ цӕуы? Зонут цы нӕ цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ сегасӕй тыхджындӕр? Мӕнӕ ныртӕккӕ цы хуызӕн ирон ӕвзагыл дзуры нӕ фӕсивӕд, мӕ не хсӕнад, хӕуиппындӕр нӕ цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Нӕдӕр йӕ интонаци, нӕдӕр йӕ диалект. Мӕнӕ кӕй фӕхуынц Сталиниры ма чи фӕсырд иу сылдӕмӕй нӕма бирӕ ис горӕты не хсӕн дӕр. Уыдонимӕ куы сныхас кӕны, о, сталинирский говоровтӕ фӕжурын байдайынч. Хӕуи сымах куы бамбариккат, куыд рӕсугъд у. Ӕмӕ ныртӕккӕ цы интонаци хӕссы фӕсивӕд, ме кӕсӕй исы, уый бӕрӕг нӕй, кӕсӕй йӕ рахастой. Фӕлӕ сегасӕй фылдӕр хӕуи нӕ сӕумӕ зӕрдӕмӕ, ӕнӕхъомылдзинад. Мӕ сӕумӕ зӕрдӕмӕ уый дӕр уыд зӕгъджынӕн, надӕмӕ алы хатт дӕр уыди фсӕрм. Мӕнӕ ис бирӕ-бирӕ фӕсивӕд озтӕккӕ дӕр мӕ ӕрмӕст фӕсивӕд, ӕрмӕст фӕсивӕдмӕ хо. Хистӕр ӕфсӕрмдзинад куы нӕ равдиса, уӕд ӕй фӕсивӕд кӕнӕ гыццыл корот сывӕллӕттӕ кӕсӕй хъуамӕ райсой, усы, зӕгъӕм, примерно кӕсӕй йӕ хъуамӕ райсой. Мӕ нӕма ис, нӕма нӕ, фӕлӕ ис озтӕккӕ райдыдта уыцы тенденцимӕ ӕфсӕрмдзинад райдыдтой ӕмбарын сы, уымӕ ӕвдисынч, ӕвдисынч, мӕнӕ ма цъус раздӕр цы загътон, ӕви ӕвӕй мӕм сывӕллӕттӕ куы рбасӕнч, уӕдӕй куы йӕ зониккат сы хуызӕн ӕфсӕрмыгӕнгӕ сы хуызӕн ӕгъдауыл афтӕ басин кӕнын байдайын, мӕ мӕхицӕн зӕгъын байдайын. Еще не все закончено. Жанна, дӕ царды ма исты хъуыддаг баззади нӕххӕстӕй, кӕцымӕ дӕ зӕрдӕ хсайы? Сӕйраг мӕхимӕ мӕ сӕрдмӕ сыхалы. Уым ӕз алыппӕт сарӕзтон. Бабӕстон кодтон, зӕгъӕм, афтӕ. Цы мӕ фӕндыди, мӕ хъуыдыты мӕнӕ мын фӕстаг азты цы рцыди мӕ хъуыды, уыдон алыппӕт дӕр сарӕзтон. Алкӕй сӕрды дӕр вӕййы рӕдыдтытӕ. Кӕд цыдӕр рӕдыдтытӕн сраст кӕнӕн нӕй, уӕд сӕ не сраст кӕнджыны цыдӕртӕ сраст кодтон. Цыдӕртӕ баззадысты, уӕларвӕй хатыртӕ ракуырдтон. Фӕлӕ ма мын ис, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр мисси мидӕгӕй хӕссын, мӕ цыдӕр мидӕгӕй нӕ уарзын ӕмӕ цыдӕр миссимӕ мӕ хъӕуы сыххӕст кӕнын. Ӕмӕ йӕм тырнын, ме вӕццӕгӕн, саразджынӕн. Аразын ӕй, кӕддӕрты йӕ саразын, фӕлӕ мын алы хатт нӕ рауайын байдайы. Мӕн фӕнды мӕ лӕмбынӕг ныххӕссон. Фӕсивӕдӕн дӕ фӕндиӕгтӕ. Фӕсивӕдӕн мӕ фӕнды зӕгъын шы. Ӕз фӕсивӕд, ирон фӕсивӕдмӕ ирондзинад тынг бирӕ уарзын. Мӕнӕй журын тынг бирӕ уарзын. Кӕй зонын, нӕ зонын. Фӕсивӕд ахӕм сконд стут ӕмӕ чидӕр йӕхи взӕр дарын байдайы, мӕн ӕрмӕст йе взӕрдзинад уынынч. Хистӕртӕ, ахуыргӕнджытӕ зӕгъӕм, кӕнӕ ис вӕййын байдайы афтӕ йӕхӕдӕг дӕр зонд нӕ. Фӕлӕ йӕ куы бамбариккой, ӕмӕ алкӕсы галиу кӕнӕ взӕр дарӕгы, кӕнӕ взӕр сывӕллоны кӕй фӕхонынч, мидӕгӕй сасудис, мӕ усы сасуды цыдӕр ӕрттивы, мӕ хӕуи байгом кӕнын хъӕуы, ме ддӕмӕ рауазын хъӕуы. Мӕ уӕд усы стъолы куы сӕрттивы, уӕд ын ӕрлӕууӕн нал вӕййы. Мӕ зӕрдӕ мын цы зӕгъы? Нӕ мӕнгӕй сахуыр кӕнут. Ӕз афтӕ нӕ журын, мӕ алчидӕр хъуамӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон фӕуа нӕ мӕнгӕй. Мӕ фӕдӕмӕст исы. Бирӕтӕ усы дипломтимӕ нӕдӕр сархайынч, нӕдӕр спайда кӕнынч. Ӕз журын, ахуыр исты хъуыддагыл куы ныххӕссай, уӕд ӕй кӕронмӕ бакӕн. Зӕгъӕм, хуыйынмӕ босыдтӕ, афтӕ сахуыр у хуыйыны, цӕмӕй журой, мӕ хай сиу, хай мӕнӕ диссаг у. Кӕнӕ зарынмӕ босыдтӕ, афтӕ бакӕн, кӕд дын усы алант исы мӕ дын ӕй ӕрдзӕй радтой мӕ зарой кӕнӕ хъуамӕ сӕгъдай кӕнӕ, стӕй уӕд ӕй кӕронмӕ бакӕн. Кӕнӕ зӕгъӕм, бындуры вӕрыс истӕуыл, хӕзар амайыс, кӕнӕ бӕлас сажыс, афтӕ ныссаж усы бӕлас. Мӕ ӕнустӕм усы бӕлас куы цӕры, мӕнӕ Кристино ныссыгъта, кӕнӕ Альвино, кӕнӕ Алана уыди. Дӕ ном ӕнустӕм баззайа. Афтӕ фӕсӕры мӕ дӕ ном ӕнустӕм баззайа. Цы мӕ фӕнды, уӕхиуыл бакусут, уе гъдауыл бакусут, цӕмӕй стыр фӕд ныууазат, мӕ Ирыстон сысразмӕ кӕнат хӕуи. Стыр бузныг. Стыр бузныг сымахӕн дӕр. Тынг ӕхсызгон мын уыди сымахимӕ фембӕлдмӕ. Уын стыр бузныг уӕ фарстатӕн, цытӕ бацӕттӕ кодтат, уыдон. Жаннӕйы уынаффӕтӕй иуыл ӕввахсдӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы райстай? Мӕ зӕрдӕ тынгдӕр бадардтон уыцы арфӕ, цӕмӕй дарддӕр тырнӕм ӕмӕ нӕ царды алцыдӕр дзӕбӕх рауайа, цӕмӕй дарддӕр цы аразӕм, уый дарддӕр фӕсивӕн дӕр бамбарын кӕнӕм. Ӕмӕ гыццылтӕ чи сты, уыдонӕн дӕр бамбарын кӕнӕм, цы у ӕгъдау, цы у ирон ӕгъдау. Ӕви тынг фӕци мӕ зӕрдӕмӕ. Жанна, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, дӕ фембӕлд фӕндзӕм скъолайы сывӕллӕттимӕ ацыд тынг хъарм атмосферӕйы. Зӕгъ-ма мын, ды та куыд хъуыды кӕныс, дӕ фембӕлд куыд ацыдис? Мӕ фембӕлд сӕгӕйдӕр тынг хъарм атмосферӕйы ацыдис. Диссаджы фарстатӕ мӕм радтой, диссаджы хъарм сывӕллӕттӕ. Сӕрӕй сӕумӕ райдыдтой фарстатӕ дӕттын, уӕдмӕ тынг стыр официалон сӕ хуызтӕ дӕр тынг официалон, фӕлӕ стӕй куыдӕй федтат, уымӕ гӕсгӕ райхӕлдысты сывӕллӕттӕ, сӕ сӕсгӕмттӕ дӕр схъарм сты ӕмӕ тынг цымыдисон фарстатӕ мӕм дӕттой, тынг рӕсугъд иронау дзырдтой, тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди алыхуызонӕй дӕр се гъдау, сӕ бадт дӕр, фарста сыгъдауыл дӕттой, хӕумӕ гӕсгӕ. Стыр бузныг, Жанна, кӕй нӕм фӕуазӕг дӕ. Дӕ ӕнтыхт графикӕй кӕй ссардтай рӕстӕгмӕ. Стыр бузныг сымахӕн дӕр, Сабина, кӕй мӕ ӕрбахуыдтат уӕ студимӕ ӕмӕ та нӕуӕгӕй мӕнӕ фӕсивӕдимӕ кӕй сӕмбӕлдтӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕ сы уынаффӕтӕ уыдон сын загътон, хорздзинӕдтӕ сын мӕ зӕрдӕ уарзы ӕмӕ сын цыдӕриддӕр раарфӕ кодтон, уыдон сын ӕххӕст ӕрцӕуӕд. Стыр бузныг уын сымахӕн дӕр.